Tere hilist hommikust, tänane külalismängu pidaja Toomas Hendrik Ilves. Tere hilist hommikust kuulajatele ja tegelikult tere ka neile, kes vaatavad meie loengu salvestust hiljem. Ehk siis seda on võimalik ka tagantjärgi üle vaadata ja mõtteid kirja panna, kas või kui soovi on. Loodan, et olete ennast mõnusasti sisse seadnud ja valmis intellektuaalselt kaasa mõtlema ja lõpus ka küsima. Minu nimi on Viljar Veebel ja ma juhin tänast debatti ja muidu õpetan Skytte instituudis Euroopa julgeolekupoliitika ainet, mis siis antud tänase loenguga Euroopa Liidu julgeolekupoliitika digitaalsel ajastul väga otseselt seotud on ja see loeng siis selle kursusega haakub kõigati kenasti. Ja tänases loengus siis on meie fookuseks siis nii julgeolekupoliitilised väljakutsed kui ka lahendused, ehk et me proovime olla siis võimalikult praktilised ja huvitavad. President Ilves on praegu ka Tartu Ülikooli Johan Skytte poliitikuuringute instituudi digiajastu demokraatia külalisprofessor ja seega igati sobiv antud teemat meile avama. Teema ise on muutuv. Ühte kui ta on asjakohane põnev, aga teistpidi ta on ajas, võib öelda, et peaaegu iga kuu järel on meil uued väljakutsed ja uued lahendused. Et selle tõttu ma arvan, et kui selline loeng peaks kunagi poole aasta pärast või aasta pärast korduma, saaks ta olema mõneti teissugune. Ja tänase loengu korraldajateks on lisaks Tartu Ülikooli Skytte instituudile ka Euroopa Parlamendi Eesti büroo ja selle tausta motivatsiooniks on siis 9. mail alanud Euroopa tuleviku, noh, seda võiks nimetada konverentsiks, aga pigem vist ikkagi debatt Euroopa tuleviku teemadel, kus me siis saame teiega aasta otsa kaasa mõelda, mis on prioriteedid. Ja kindlasti kaks terminit julgeolek ja digitaliseerimine või digitaliseerumine on kahtlemata Eesti prioriteedid nii saamise kui andmise osas, et meil olemas küsimuses on huvi ja kompetents. Tänase loengu korraldusku poole pealt on nii, et Toomas Hendrik Ilves kõigepealt esineb oma sõnavõtuga ligi kaudu 3 tundi ja siis jääb meil üle aega küsimusteks 10-15 minutit ja kui on väga põnev debatt, siis kui esinejale sobib, siis me võime ka mõneti pikemalt jätkata. Ja nagu enne öeldud, siis loeng salvestatakse ja läheb hiljem üles Skytte instituudi YouTube kontole. Aga ilma pikema sissejuhatuseta, sest ootamas on väga huvitav loeng, annan ma nüüd sõnajärje üle Toomas Hendrik Ilvesele. Noh, tere päevast, head kuulajad. On väga meeldiv siin teiega rääkida, kuigi oleks meeldivam olla uues enne kui ilm läheb jälle vastikuks. Aga kui me räägime Euroopa julgeolekust, siis mul tundub, et siia maani me mõtleme teatud kategooriates, millest meil tuleks üle saada ja ma üritan inimesi veenda, et tuleks natuke teismoodi mõelda julgeolekus, kui on see nii tehtud, vähemalt Euroopa raames. Et kui me vaatame Euroopa, noh, eriti teie, kes te olete nüüd siin ametlikult seda õppinud, et kui me vaatame siis, kuidas Euroopa on üritanud tegelda oma kaitse ja julgeoleku poliitikaga, me oleme näinud mitu katset alates Western Defense Union, ehk Euroopa või Lääne-Euroopa või Lääne-Kaitseühendus ja siis oli ka meie Lääne-Kaitseunioon, siis oli Euroopa Kaitseühendus, ehk European Defense Community, mis siis hõlmasid alguses sisuliselt ainult Prantsusmaa, Beneluxi, pool Saksamaad ja Itaalia. Ja need mõlemad vaikses surid välja NATO-ga, mis tuli 1949. aastal.
nad olid paralleelsed, aga no, see, nad surid välja tänu kahele asjaolule. Üks oli siis loomulikult USA osalus NATO's, mis siis nendel teistel puudus. Ja siis teine sõna, mis on läbi probleem, ma väidan Euroopa Liidu julgeoleku ja kaitsestruktuurides on, et NATO's, mis on NATO on siis Põhja-Atlandi lepingu organisatsioon, see O seal NATO's, on see, mis teeb NATO's NATO, et meil on see on tegelikult päris struktuur, mis toimib iga päev. Kus siis Põhja-Atlanti nõukogu kohtub iga päev seal meie saadikud. Me Eesti saadik istub koos siis ülejäänud NATO liikmesriikide või liitlaste saadikutega ja arutavad poliitikat, nii nagu see sel päeval on, et mida nüüd tuleb teha, lähtudes julgeoleku kaalutlustest. Et, ja no, on neid erinevad katsed, aga nad on enamasti jäänud sisutuks. Ma hakkasin rääkima St. Malo otsustest mingi 20 aastat tagasi. Viimane versioon on PESCO. PESCO tähendab on Permanent Structured Cooperation, ehk siis alaline struktureeritud koostöö, mida siis kutsuti ellu 2007. aastal Euroopa Liidu nõukogu poolt. Et nagu varasemad, mul ei ole ka selle puhul suurt lootust. Seda ju ajavad need, kes põhiliselt ei taha USA-d Euroopa kaitsestruktuurides ja teised ja noh, mis jälle omakorda tähendab, et teised pigem ütleksin idapoolsemad riigid, nii nimetatud uued liikmed, kes jälle enamasti arvad kaitsestruktuuri Euroopa kaitseks, kus USA pole, on mõtetu. Ja no seda, selle lisandub tuld või õli tulle, kui need riigid, kes kõige enam toetavad PESCO-t, ise suhtuvad teatud üleolevusega või naiivsusega, kus näiteks äsja lõppenud Ukraina kriisi ajal siis tungivalt soovitasid nii Venemaal kui ka Ukrainal deeskaleerida. Noh, soovitada siis riigile, kes ise ei ole midagi teinud, et ta peaks deeskaleerima, meenutab pigem manitsusi Tšehoslovakiale 38. aastal enne Müncheni kokkulepet, et no tšehid peaksid siis ka deeskaleerima siis, kui sakslased tahtsid seda üle võtta. Et ja et et selle, noh, kindlasti see ka aitab, ütleme, Ida-Euroopa riike suhtuda teatud umbusuga, et need samad riigid, kes ei taha USA-d siia meie julgeolekut korraldama, need, kes, kell, noh, 50 aastat sisuliselt ei olnud sooja ega külma Ida-Euroopa riikidest. Aga tähendab, need on kõik, see on kõik lähenemine julgeolekule, mis on, mis pärineb arusaadavalt sellisest arusaamast julgeolekust, mis on, no ütleme nii, et on igavene, on alati olnud. Ja see on ja see baseerubki, kuidas, mis see idee julgeolekust on olnud. Ja mina väidan selle lühikese loengu jooksul, et seda tuleb nüüd ümber mõtestada. Et no, mis on julgeolek? Julgeolek kõige aluslikumalt on mingi sorti kindlus, et inimese ja tema järglaste elu jätkub.
Lõpuks on ju nii, et kui me geenid ei kandu edasi, siis me sureme välja ja nagu Richard Dawkins väidab raamatus isekas geen, mõistame loomade käitumist palju enam, kui mõtleme geenist kui evolutsiooni alustegurist. Ja tegevuslikult, mida see tähendab, et loom otsib toitu ja alates selgrootsetest loomades ka seda, et kaitsta oma järeltulijad, kuni nad sigimis ikka joovad. Me teame ka, et me näeme, oleme enam vähem avastanud, et juba enamike sivilisatsioonide perioodi jooksul ja ka varem, et kuni on olemas olnud sotsiaalsed afid, eelinimesed tänapäeva ja tänapäeva inimesed, mis me oleme olnud mitmeid sadu tuhandeid aastaid olnud, kuulub ka mõistes sõda. Afid, hominiidid, neandertaalased, varased inimesed, sotsiaalsed, kahejalgsed, enamasti meesisendid tavatsesid tappa enda sarnaseid, enda huvides, ründasid teine teist, et saada endale teiste toitu, emasisendeid ja omandit või maad. Ja ma rõudasin sotsiaalsed aspektis, sest mitte sotsiaalsed loomad võivad küll tappa enda sarnaseid, kui sõjapidamiseks on vaja sotsiaalsed käitumist ja organiseeritust. Grupp liigi esindajaid ründab sama liigi teise gruppe, tehes vahet enda ja teiste gruppi vahel. See on suhteliselt nagu selline väga lihtne kokkuvõte. Alates Thomas Hobbesist, kes oli, nagu me teame, oluline filosoofi ja esimene, kes arendas välja riigi sotsiaalse leppe teooria, leidis siis tema oma 1651. aasta raamatus Leviathan, et sõda on riigi algus. Ja ta iseloomustaski elu looduses kui bellum omnium contra omnes kõigi sõda kõikide vastu. Ja oli vaja riiki, et seda kontrollida, fokuseerida, manageerida. See omakorda siis nõudis sotsiaalset organiseerumist, mis viis tööjaotuseni, et osad inimesed olid siis sõdurid, teised olid siis põllumehed ja või kütid, kes tõid siis toitu, mis siis viis juba sissetulekute ümberjaotamisen, mis nõudis makse ja mis siis omakorda viis selleni, et tekis ka mingi bürokraatia, mis tahes primitiivses vormis, mis siis omakorda, milles kasvas välja võimu hierarhiad ja sealt juba eelriiki. Nii et võime üldiselt konstateerida, et sõda ja vajadus turvalisuse ja julgeoleku järgi on olnud meie elu osa alates meie evolutsioonilistest eelastest. Et teisi sõnu ehk lisaks toidule ja paljunemisele on julgeolek elu põhivajadus. Ma hakkan siis rääkima siin muudest julgeoleku vormidest, aga kui me mõtleme, siis mis on siis see julgeoleku, millega tegeb julgeoleku, see on põhiliselt, et vältida sõda. Ja sõda olgu siis hõimude, rahvuste või rahvusriikide, vaan alati olnud küsimus, kes on arvuliselt suurem või kes on tehnoloogiliselt paremas seisus. Kui sul on ainult tavaline vibu ja vastas on siis inglise pikk vibu, mis laseb kaugemale, siis sinu tõenäoliselt sa kaotan on palju suurem, kui sinu vastas on keegi pronksist mõõgaga ja sul on terasest mõõg, siis jälle tõenäoliselt sina võidad on suurem. Teiselt poolt, kui Nõukogude Liit sõdis, nagu me tähistasime äsja, siis Saksamaa vastu,
siis seal jälle, kuigi Saksamaa oli tehnoloogiliselt palju kaugemale jõudnud kui Nõukogude Liit sõjatehnika poolest, siis lihtsalt Nõukogude Liit lihtsalt ujutas üle sakslasi ja võitis selle kaudu. Nii et see oli... Nii et üldiselt, kui me vaatame, mis siis sõda on kogu see, siis noh, tehnoloogia poolest vaatame alates boksimisest või nagu rusikaga kaklemisest, kui siis sealt edasi kivideni ja kivirelvadeni ja sealt edasi pronksini ja rauani. Ja... Et tehnoloogiline eduma annab eelise, mis võimaldab sul ennast paremini rünnata või paremini kaitsta. Vibu, oluline, siis, oluliselt ka siis jalused, raudrüü, püssirohi on kõik muutunud konflikti olemas. Kivi, kui seda visata või kinnitada toki külge ja teha oda või kirves, andis enam massi ja suurendas läbitavad vahemaad kaugemale. Vibu ja nool andsid suurenenud kiiruse ja läbitud vahema. Ehk siis, kui vaatame, mida see tähendab, siis sõjapeamine ühik on olnud jõud. Ja nagu te kõik mäletate gümnaasiumist või keskkoolis, jõud on Newtoni teisest seadusest kirjeldatud kui mass korda kiirendus. Kiirendus, mis on siis, on tegelikult, nagu me ka teame, kiiruse muutmine ajas. Ja tähendab, et kui me tahame siis mõõta jõudu, mis on see on siis mass korda muutus vahemaas jagatud ajaga ruudus, mille ole vaja selle vormeliga eriti kaua tegeleda, sest kuigi see on klassikaline jõud, ma väidan, et kuni umbes 20 aastat tagasi see oli, mille üle me pidime, mille pärast me pidime muretsema. Aga nüüd on olukord muutunud. Füüsikas see vormel jõud on mass korda kiirendus. See kirjeldab kineetilist jõudu ja kogu jõu kasutus alates eelajaloost kuni teise milleeniumi lõpuni on kineetiline. Jõudu saab suurendada läbi selle, et suurendan massi, ehk suurem kivi, suurem pomm, läbi selle, et suurendad kiirust, tugevam odaviskev käsi, katapult, rakett. Või nüüd on, nagu Venemaa väidab, hüpersoonilised raketid. Ja no, kui me vaatame ka, ütleme, julgoleku, ütleme, kui vaatame, kuidas oleme 20. sajandil üritanud siis piirata relvi ja edasi, siis 20. sajandi või vähemalt teises pooles, käisid lõpmatud kõnelused tuumarelvade kaalu üle. Võiks siis mõelda, kus kunagi arutati heidetud kivide kaalud üle aga vaevalt. Aga see kõik on kineetiline. Et mis on muutunud? Ja 21. sajandil, et kui 20. sajandi lõpuni oli sõjatehnoloogia olnud puhtalt kineetiline, siis on toimunud põhjale oluline muutus, kus selle kõrvale, ma pean toonitama, et kineetiline jõud julgoleku mõtlemise pole kuhugi kadunud. Lihtsalt nüüd see on teisenenud. Ja aga see, mis on muutunud, on julgoleku ja sõjapidamise kõige fundamentaalsemaid eeldusi, mis on kehtinud võib-olla isegi üle miljoni aasta. Et ja mis on juhtunud, kokkuvõttes on sõjadigiseerimine. Ja seda
mis on siis, kui meenutame siis von Clausewitzi kuulsat ütlust, et sõda on poliitika ajamine teiste vahenditega, siis kui me näeme, kuidas seda poliitikat, ja siin ma mõtlen pigem ingliskeelset sõna policy, mitte, noh, see on üks suurimaid segadusi eesti keeles, et meil tähistab nii, sõna poliitika tähistab nii seda, mida tehakse riigikogus ja ajalehe veergudel, kui ka see, mis on siis nagu mingi pikaajaline läbi töötatud põhiline lähenemine. Noh, me kasutame sõnu nagu mitte tunnustamispoliitika. See on hoopis teine asi, kui noh, mingi poliitika võitlus ja kui saada aru, mis, kui mõista, mis on, miks see keeleline segadus policy ja politics vahel, siis kuidas tõlkida eesti keelde selliseid sageli kuuldud laused või loetud laused, et the politics ruined policy. Mis eesti keeleks oleks? Poliitika rikkus ära poliitika. Täiesti mõtetu. Me peame seda, see on asja eriti julgeoleku poliitikas, kus mis sisuliselt on tõlgitud kui security policy, mitte politics, tuleb, noh, ma väga loodan, et inimesed, kes tegeles, pakusid välja uue termini. Ma olen üritanud sõnausi poolt, aga sealt ei tunnud midagi head. Aga nüüd vaata, mis on siis toimunud, kui meil on tekkinud siis siin uus paradigma, mis on siis, ütleme, digitaalne maailm. No, kõige lihtsam on, ja kõige esimene on luure spionaaž, ehk läbi häkkimise. Arvuti oli ja on senini olnud riikide vahelis poliitikas spionaaži vahend. See võimaldab tungida teise rahva või riigi arvutisüsteemide kõige sisemisse pühamusse, leida nende sügavamaid saladused ja keegi ei pruugi selles kunagi teada. Esimene teade olev häkk teise riigi vastu oli Moonlight Mile, ehk kuu valguse miil. Kui Venemaa häkkis Ühendriikide kaitseministeeriumis aastal 1999. Tõenäoliselt oli see varem juhtunud, aga see on, aga kuna USA ei teata ilmselgelt, kui nende edust häkkimisel teiste riikide arvutitesse, küll on nad valmis teatama, et nende süsteemi häkiti ja ka teised riigid, kellesse nad häkivad, ei tunnista üles, et nad on häkitud. Juhtumine on lugematul arvul veel. Enam tuntud on eeldatavalt Hiina häkkimine Ühendriikide valitsuse personali osakonda 2015. aastal. Meil varastati 23 miljonit Ühendriikide riiklike töötajate isiklik toimikud, kaasarvatud luure keskagentuuri ja NSA töötajad, psühholoogilised profiilid. See on suhteliselt hävitav häkk, et nüüd teatakse kõikide ameeriklaste kohta, kes on töötanud USA valitsuse jaoks. No suur üks mõju vamaid oli siis häkkimine Hillary Clintoni e-mailides 2016, kus siis sealt saadud kirjavahetus siis venelased andsid edasi WikiLeaksile, kes siis
siis oma nime all siis seda paljastas või doksis, see on, tuleb sõna doksimine, on selline termin, kus avaldatakse varastatud materjali. Ja siis äsja toimunud nii nimetatud Solar Winds hack, mis avastati alles detsembris, möödunud septembris. Ja kus Venemaa sai juurdepääsu, nagu arvatakse, pea kogu Ühendriikide digitaalsele infrastruktuurile, aga ka erafirmade omadele, kaasa arvatud nende omadele, kes teevad valitsusega kaitsealast koostööd. Laiemalt siis ainu üksi kaks Venemaa häkkerite gruppi, kelle no, kõige enam kasutatud nimed on APT28 ja APT29, kus APT tähendab Advanced Persistent Threat, ehk siis edasi arenenud alaline oht, on tunginud nende kahe vahel Saksa parlamenti Bundestagi, juhtivatesse Saksa mõttekodadesse. Nad on häkkinud Ühendriikide kongressi, Ühendriikide välisministeeriumisse, Itaalia, Hollandi, Taani välisministeeriumisse. Nad on isegi häkkinud Vaadasse, ehk Vaada kui World Anti-Doping Agency, maailma antidopingu agentuur, mille, noh, ilmselt tänu selle, et nemad olid avastanud, et suur osa vene sportlastest tegelesid dopinguga. Lihtsalt kolm nädalat tagasi kutsus Anneli Tee, Soome välisminister, välja Vene saadiku Stockholmis selle eest, et Vene häkkingu grupp oli tunginud sisse sellisesse arvutisse nagu Rootsi Spordi Konfederatsiooni. No igates, need on kindlasti on palju rohkem neid häkke olnud. Aga no, kui me räägime nendest häkkidest, siis need ei veel ei ulatu enamike julgeoleku mõtlejate arvates sõjaläveni. Et see on väga ebameeldiv vastik ja nii edasi, aga see on selline üldine, ma ei tea, kas öelda gentlemani kokkulepe, aga üldiselt me varastame teie infi ja teie varastate meie ja me ei tee midagi sellest. Asi läheb tõsisemaks, kui me lähme loogikapommide või rünnakuks murretud häkkimist. Spionaasis samme edasi on just loogikapommid. Need on sabotaasi digitaalsed vormid, mis tõstavad, mis joovad üle sõjakünnise. Kolm kõige paremini tuntud on Iraani rünnak Shamoon, mis muutis kasutamiskõlmatuks suur osa Saudi Arabia naftafirma Aramco arvutisüsteemi, mis tuli täiesti välja vahetada. Siis on Venemaa rünnak Ukraina elektrisüsteemi vastu 2011. aastal, mis jättis suure osa Ukrainast elektrita. Ja muidugi on ka Ameerika ja Iisraeli Stuxneti viirus, mis halvas Iraani tuumapommide tegemiseks mõeldud uraani rikastamise infrastruktuuri manipuleerides plutooniumi tootmiseks kasutatavates sentrifuugides tulevad informatsiooni. Need on rahvusriikide poolt toime pandud teod. Ometi võivad häkkimisi toime panna ka väiksemad gruppid. Los Angeleses, kus on 10 miljonit inimest, väga tiheda liiklusega, nii tiheda, et juba 40 aastat tagasi oli üks punk-ansambel, kellel oli laul Nobody Walks in LA, mis tõepoolest, kes on olnud Los Angeles, seal, kui sa lähed linna keskelt välja, seal enam ei näe kõnniteid, sest kõik sõidavad autodega. Aga üks rahulolematu töötaja häkkis sisse selle liiklusfooride või valgusfooride süsteemi,
et kõik läksid ühel pärastlõunal reedel punaseks, mis päädis loomulikult meeletu liiklusommikuga. Aga oleks ta olnud veelgi pahatahtlikum, kui ütel ette, kui sa võtad suure linna või isegi keskmise linna, noh, näiteks Tallinnas, kus selle asemel, et muuta kõik tuled punaseks, aga muudad kõik tuled roheliseks. No siis oleks juba päris tõsine tulemus. Veel üks rünnakuvorm kannab nimetust isegi ka Eestis, on DDoS. Ja kuigi meie eestlastena kaldume ülistama oma kõige väiksemat rahvusvahelist saavutust, nagu võibki oodata ja nagu oleme näinud, ka teiste väikeste riikide puhul, et ikka leiad midagi, kus sa oled parim. Aga me ei mõista, et alates 2007. aastast tuntaks meid alati kohane, kus kübersõda esimest korda aset leidis. Jah, me oleme näinud häkkimisi ja teisi juhuslikke trikki ja kahjulikke operatsiooni, kui võtta aluseks juba varem mainitud Karl von Clausewitzi klassikalis sõjadefinitsiooni, poliitika tegemise jätkamine teiste vahenditega, siis see oli tõepoolest esimene kord, kui digitaalsed vahendeid kasutati rahvusriigi ründamiseks. Eestit ei vallutatud, Eestit ei rünnatud geneetiliselt, keegi ületanud, ükski inimene, kui väljatud paar naši aktivisti, keegi ületanud piiri, kedagi ei tapetud, kuid kogu riik pandi seisma. Meedia, pangad ja valitsus said vaevu tegutseda, pidime end digitaalselt ülejäänud maailmast ära lõikama. Ja kuna olime esimesed, kellel niisugune asi oli juhtunud, vähemalt riigina, sest see oli varem juhtunud erafirmadegide, kellest pressiti välja, millest tuleb vabasti juttu. Kui me rääkisime sellest Euroopa Liidus ja NATO's, siis nad ei saanud aru, millest me räägime ja arvasime, et need russofoobsed ida-eurooplased jälle kurdavad mingi asja üle. Aga lühidalt DDoS on inglise keeles distributed denial of service, eesti keeles hajutatud teenuse tõkestusrünne, termin, mida keegi mõnaga mainisin ei kasuta, kuid sest ei enamasti kasutatakse ingliskeelsed terminid. See on DDoS, kuna mul ei ole see siin, kui te ei ole selle näinud. Ja lühidalt see tähendab serverite pommitamist ja ülekoormamist nii paljude sõnumitega, et nad lõpetavad vastamise. Mis tahes sellise rünnaku alla sattunud server lõpetab tegevuse. Tegemiseks on mitmeid viise, kaaperdatud arvuteid, mis on muudetud automaatsõnumite saatjateks, need kutsutakse bottideks. Ühest arvutist ei piisa, seega maffia grupeeringud, põhiliselt tollal Ukrainas ja Venemaal nüüd enam mitte Ukrainas, kasutavad botte, et luua võrgustikku, mida nimetatakse botnetiks ja mis saadab tasu eest mis tahes sõnumeid. Peamiselt kasutatakse neid spämmi saatmiseks, mis oli 2000. aastatel suur probleem. Tänapäeval kasutatakse DDoS rünnakuteks peamiselt IoT, ehk siis Internet of Things, seadmeid, näiteks ruuterid või videosalve seadmed, mis on kellegi poolt kaaperdatud või ülevõetud. DDoS rünnakud on sellise nähtuse üks vormides, mida tuntakse populaarseks saanud nime all hübriidsõda. Kõnealuse juhu puhul on tegu kriminaalsete rühmituste kasutamisega rahvusriigi teenistuses. Aasta pärast meie rünnakud nägime juba Gruusia ja Venemaa sõjas, kuidas viidi kokku geneetiline ja siis digitaalne sõda, kui vahetult enne, kui venelased hakkasid pommitama mingit ala, siis nad tegid interneti Gruusias tummaks, et keegi saaks mingit informatsiooni. Ja siis, kui me läheme veel natuke edasi, siis mida me oleme kõik näinud, on Eestis kui ka Ameerikas, kui ka üle vaba maailma on desinformatsioon.
Kui varem olid tehnoloogilised pigem, olid tehnoloogilised pigem hiljutised arengud, siis desinformatsiooniga oleme kõik tuttavad. Oleme kõik kuulnud organisatsioonis, mida nimetatakse Internet Research Agency ja mis on Peterburi trollifarm, mis levitab desinformatsiooni liberaalses demokraatlikus läänes. Nüüd desinformatsioon ei ole midagi juut. Kirjanduses sellest juttu juba poemis Aeneis, et loos ja loos Trooja hobuses. Me oleme näinud massiivseid desinformatsioonikampaaniad läbi terve 20. sajandi. Neist kõige tuntum on KGB väljamõeldud lugu sellest, kuidas CIA valmistas HIV-viiruse, mis siis põhjustab AIDS-i, mis avaldati esimest korda kohalikus kommunistlikus ajalehes The Patriot Indias aasta 1983. Ja see levis aega mööda kolme aastat hiljem jõudis Euroopa ja Ameerika peavoolu väljaannetesse. Aga võrrelge seda siis vastuoluste lugudega, mida levitati Malaisia reisi lennuki kohta, kus Venemaa 2014. aasta juulis alla tulistas. Ja erinevus on ju põhiliselt see, et 24 tundi hiljem oli juba oma 20 eri versiooni, mida paisati üle maailma Vene propaganda ja trollide poolt, et segada vett. See oli desinformatsioon. Ja miks see on selline plahvatuslik asi toimunud, mida ma pole varem näinud, ütleme julgeoleku mõttes, on see tuleneb kahest peamisest teineteist toetava arengute kombinatsioonist. 2006 tuli Steve Jobs Apple'is ja vahetult pärast seda ka Google välja nutifoniga. Nutifon võimaldas ligipääsu internetile tänapäeval juba 4,3 miljardile inimesele. Enne seda üldiselt interneti juurde ei pääsunud ilma arvutita. Ja arvutite levik oli ka tollal veel piisav, suhteliselt väike. Isegi USA's oli 90. aastat lõpus oli ainult kolmandikus leibkondades arvuti kodus. Ja aga see, et nüüd üle maailma inimesed said suhteliselt odavalt endale nutifoniga juurdepääsu interneti. Ja teine otsus, mis tuli, mis siis tõi suure plahvatusliku edu ja tõusu, oli Mark Zuckerbergi otsus luua Facebooki app nutitelefonidele. Et varem samuti oli Facebook ainult arvutites ja nautis piiratud levikud, aga äkki kõigil on kõigil oli juba olemas nüüd juurdepääs Facebooki. See on isegi nii kaugel erinud, et suures väga paljud inimesed, mingi valdav osa, kes on võib-olla teistugus aru saamaga nutifonist ja internetist arvad, et Facebook ongi internet. See oli esimene, Facebook oli esimene suurem sotsiaalmeedia platform ja oma 2,3 miljardi kasutajaga on selleks jäänud. Nüüd me saame levitada infi ja valeinfi väga kiiresti, mis võib juba päris kiiresti mõjutada meie poliitikat. Ja iga vale lugu, mis siis saab suuremat võimendust, mõjutab meie vähemalt demokraatlikes riikides meie poliitika käiku. Järgmine etapp, ma proovin siin kiirustada 10 minutil, aga järgmine etapp kõige selle digitaalse ja arengus
on Araabia kevad 2011, kus siis Nutifonil salvestatud lühivideo ühest Tuneesia kaupmehes, kes protestiks oma valitsuse vastu pani end põlema, mis levis väga kiiresti üle kogu Araabia maailma. Ja siis suur hulk inimesi, olles seda näinud, hakkasid protesteerima mitte ainult Tuneesias, aga siis oma tänu Nutifonile selle levinud videole hakkasid ise filmima ja pildistama materjali brutaalsest käitumisest oma autoritaarse režiimi puhul ja me nägime, et nii nõnda kukutati siis juba Egiptuse režiimi, puhkes kodusõda, Liibias kukutati, samuti läks lahti kodusõda suuremal mastaabis. Süürias algas kodusõda, mis kestab täna päevani, Jeemenis samuti. Ja siis muidu jõudis ka Bahreini, aga no, see on, mida me kuulsime tollal 2011 ja mina ütlesin, mina olin ka üks nendes, kes rääkis, vaata, mida sotsiaalmeedia teeb, me oleme, see on uus ajastu ja nüüd saab kodaniku ühiskond maha võtta diktaatoreid ja see kõik iskesid rõõmust, eriti Facebook ja Twitter ja siis demokraatia aktivistid ja sotsiaalteadlased arvasid, et uus ajast on alanud, mil kodaniku ühiskond suudab võtta maha despootlikud valitsused ja tehes seda ainuüksi sotsiaalmeedia ja nutitelefoniga. Paraku nii see ei läinud. Jättes kõrvale, et endiselt on käimas brutaalsed kodusööd Liibios, Jeemenis ja eelkõige Süürias. Peamine õppetund puudutas sotsiaalmeedia võimu, mitte siis kodaniku ühiskonda, vaid et autoritaarsed riigid Euroopa julgeolekut pidades eeskätt Venemaa järjeldused, kui kodaniku ühiskond suudab ilma valitsuse ressurssideta saavutada režiimi muutust, kui palju võimsam oleks siis, kui sotsiaalmeedia kampaania taga oleks hoopis riigivõim ja riigi raha ja päällegi me ei räägigi tõtt. Ja me oleme nüüd teada saanud mitmetest uuringutest, et valesid, liialdusi ja sensatsioonilisi lugusid, mis ei vasta tõele, jagatakse palju sagedamini kui uudised selle kohta, et midagi ei juhtunud või et see asi ei ole väga huvitav. Me nägime seda Ukraina kriisi ajal 2014 ajal, kus Venemaa jõuliselt levitas uudist, et ukrainlased olid risti löönud 3-aastase poisi. See oli täiesti vale. Ometi levis see kulujutuna. Siin oli võibolla nagu minu silmis peamine süüdlane BBC, kes nagu peetakse siis tasakaalukaks, aga tasakaal selles mõttes sel puhul tões noot, et venelased väidavad, et ukrainlased lõid 3-aastase lapse risti ja ukrainlased ei, see ei vasta tõele ja siis niisugune tasakaalustatud lähenemine sai, tekitas suuri kahtlusi Ukrainase ja nagu mainitud ka EMA 17 alla tulistamisega samuti kõik need erinevad versioonid, mida paisati eetrisse segamaks vett, tegis samuti oma tööd. Ja siis kui me vaatame edasi, kuidas siis on kasutatud oluliselt mõjutada poliitikat, siis 2015 aastal suutsid väike hulk inimesi panna referendumile Ukraina
panna referendumile Hollandis Ukraina assotsiatsiooni leppe ratifitseerimist, mis on täielik absurd, aga see läks referendumile. Eesti sai assotsiatsiooni leppe kätte aastal 1995, noh, peaaegu 10 aastat enne, kui me astusime Euroopa Liitu, ei ole mingit assotsiatsiooni leppe ei ole mingi samm tegelikult liikmelisuse poole ja assotsiatsiooni leppe sisuliselt tähendab vabakaubandusleping koos õpetajate ja õpilaste vahetusprogramm Archimedese osalus. See on kõik. Aga see pandi referendumile. Ja siis suur Vene kampaania Hollandis siis suutis viia asja nii kaugele, et hollandlased hääletasid selle assotsiatsiooni leppe ratifitseerimise vastu, mis tähendas, et siis ei saanud anda assotsiatsiooni leppe Ukrainale. Ja no me oleme pärast seda näinud plahvatuslikku kasvu, kuidas kasutatakse sosiaalmeediat desinformatsiooni ja poliitika mõjutamiseks. Me oleme näinud, ma mainisin juba, Venemaa korraldas Hillary Clintoni servile otse rünnaku plus igasugust muud desinformatsiooni. Aga me oleme nägime seda ka Brexiti referendumil ja seal üsna jõuliselt sama firma, kes keda Donald Trump kasutasid ka Brexit inimesed, et mõjutada referendumi tulemust ja Briti parlamendis on juba istunud 5 aastat või noh, 4 aastat on istunud raport mõjutustegevuses, mida parlament keeldub välja andmas seni, kuni see valitsus on võimu. Ja me nägime pärast seda ka Donald Trumpi võitu, kuidas siis venelased häkkisid sisse Emmanuel Macroni serverisse. Aga Emmanuel Macroni meeskond oli piisavalt taiplik, et nähes, mida tehti siis Hillary Clintoniga, et nad ise siis külvasid serveri täis ilmselgelt fabritseeritud kompromatiga Emmanuel Macroni vastu. Ütleme, need olid need, mis torkesid kõige enam silma ja siis kui häkiti ja siis kohe tormasid siis need doksijad panema siis saatma meediasse häkitud materjal, mis ilmselgelt oli fabritseeritud ja siis see kogu aktsioon kukkus venelastel läbi. Aga no, mina väidan, et no, vaadates kui edukas on olnud sellised kampaaniad, et see saab olema suuresti sõja tulevik. Sõda on kulukas, nõuab palju ressursse, kui see on geneetiline. Kineetilises sõjas sureb palju inimesi, SKT kannatab ja juhul kui ründad NATO riiki riskid tuuma sõjaga, mis hävitaks su enda riigi. Kui selle asemel, et vallutada NATO riiki või ja riskida 5. artikli kohaselt kõigi NATO jõududega, saab muuta selle riigi valitsust, kes tähendab ühe või teise riigi valitsust. Eelistades NATO vastas parteid või presidendi kandidaat, mis oli täpselt see, mis juhtus 2017. aastal Prantsusmaal. Venemaa laenas Marine Le Penile, NATO vastasele presidendi kandidaali 9 miljonit eurot, levitades desinformatsiooni Emmanuel Macroni kohta, häkkides tema serverisse ja nii edasi. Ja noh, me võime siin palju näiteid leida ja aeg hakkab siin otsa saama, aga ma tahaks üldiselt öelda, et kui me nüüd mõtleme Euroopa julgeolekule ja võtame arvesse alguses mainitud
Meil on siis 70 aastat katseid luua kineetilise sõjaväe või julgeolekustruktuuri, mis, kus ei kuuluks ameeriklased, ikka ei ole midagi toimunud, et võib-olla oleks tark, kui Euroopa Liit hakkaks keskenduma sellele problemaatikale, millega nad on kogu aeg tegelenud. Palju rohkem kui NATO, mis on omavaheline konsultatsioon ja igasuguste struktuuride loomisel, mille vastu peaks olema üldse kellelgi midagi. Meil on juba olemas ENISA, mis tegeleb küberjulgeolekuga, aga no üldiselt alarahastatud tegeleda kaasaegse problemaatikaga. Meil on algsel viisil intellektuaalsed keskused Helsingis, siis hübriidsõja keskus, mis on kahasse loodud NATOga. Aga laiemalt, et kui me ühelt poolt, meil on paremad võimalused tegeleda sellega, kui NATOl ja oleme edukamad, ja teiseks meil on ka meil on see oht olemas, ja kui NATO ei tegele piisavalt sellega ja tundub, et NATO ei ole see eelistatud vorm küberkaitseks, eriti vaadates, kuidas, mis on siis juhtumas praegu Ameerikas, kus ameeriklased ise ei tea, mida teha, siis ma julgen meita, et Euroopa Liit teaks isegi vähe, mida teha, kui näiteks juhtus läinud nädalavahetus, et nafta või bensiini taristu halvaks mõni häkingu grupp. Et meil on, siin on suured võimalused ja minu meelest, kui me tulla tagasi meie väikese Eesti juurde, siis ma arvan, et Eesti peaks oluliselt rohkem poliitilisel tasandil lükkama küberjulgeoleku kõigi omas erinevates vormides, olgu siis infra turvalisusest kuni siis desinformatsiooni vastu võitlemisel koos teiste riikide, et see muutuks meie Euroopa Liidu julgeoleku poliitika keskmeks, et peskoks, aga ma ei kujuta ette, kuidas saab PESCO teha niisugest asja, et luua sellist võimsat sõjalist struktuuri, kus tankide ja muude sõja varustusega hakkavad nad korraldama mingit kaitset, rääkimata isegi õppustest. Küll aga, mis puurutab siis küberit ja kõik, mis on seotud siis digitaalse kaitsega, on kõik eeldused olemas ja pigem peaksime meie sellega tegelema, kui me oleme senini teinud. Tõsi küll, Eesti on olnud üsna eesrindlik, isegi osalenud väga paljud oluliste dokumentide väljatöötamisel, aga üks asi on väljatöötada dokument, mida Euroopa Liidus armastatakse teha, aga teine asi on seda neid dokumente ja plaane viia ellu. Ja see oleks minu üleskutse teile, kes te olete huvitatud sellest, et teha midagi Euroopa Liidus, või Eesti välispoliitikas või kaitsepoliitikas, et viigem siis Euroopa hästi kaitstud seisundisse, sest niikuinii saab olema digiseerimine 21. sajandi suurim taristu väljakutse. Aitäh teile! Aitäh, Toomas Hendrik! Ja ma küsiksin ise esimese küsimuse, kus sõna digitaliseerumine on sees, aga teine pool on üks teine meie lemmik ja võtme termineid, see on heidutus. Et kas oleks, Eesti on väike riik ja põhiliselt saab üle oma kaalu
boksida digitaalses žanris, ütleme nii. Ja tihtil, kui küsivad praktikud näidet selle kohta, et aga kuidas võiks välja näha digitaalne heidutus Venema suunal, et mis see praktikas võiks tähendada? Et kas teil oleks paar head ideed anda praktikutele? Ühesõnaga, ei. Kuna keegi ei ole suutnud välja mõelda, mis see heidutus on, peale selle, kui peale tegevuse, mida keegi, milles keegi ei taha kunagi rääkida. Et erinevalt kineetilisest sõjast, kus heidutus tähendab, et saadad mulle tuumapommi, sa saad ise ka. Et keegi ei ole valmis ütlema, et oh, halvad minu elektrisüsteemi, heidutas siis halvad sinu oma ka. No, siin on mitu probleemi, et kus ütleme see kogu see enam mitte kineetiline sõjapidamisviis on problemaatiline, kuna ma ütlesin, et mis on siis jõud, no see on mass korda vahemaa jagatud ajaga. Kui keegi saadab raketti elektrijaama vastu, nagu ütleme Iraagi sõjas USA tegi suurepäraselt, panen rakettiga mingi elektrijaama Iraagis, nagu lihtsalt panen, no hävitan. No siis sa tead, kus see tuli, kes seda tegi. Nüüd kui sul on küberrünne, mille efekt on sama, võtab maha elektrijaama ja siis on suur osa riigist on ilma, mingis piirkonnas on ilma elektrita. See nii-öelda forensiline analüüs tuvastamaks, kes seda tegi, enamasti jõuab tulemuseni, suuresti jõuab, ainuke siis võtab sageli mitu kuud, et nii kaugele jõuda, et tuvastada, kes siis ometi seda tegi. Ja see on üks suur probleem, mis tähendab, et heidutus nii nagu, ütleme, kui keegi paneks praegu Narva elektrijaama kinni. Millest see tuli? Ma ei tea. No siin ei olnud, keegi lasnud pommi. Võibolla, kas võibolla lihtsalt läks mingi asi seal katki? Et kus see viga on? Ja alles siis jõuad nagu, ma ei tea, paar päeva hiljem siin, okei, kõik töötab, aga äkki oli see küber. Mingi loogika pomm, mida saadeti. Et, ja sel puhul siis kohe panna paugu Venemaale, no see võib lõppeda halvasti. Nii et see heidutuse problemaatika on palju sügavam, just kui on kineetilises sõjas. Sa ei näe radaril, et sealt tuleb rakett, mis suundub Narva elektrijaama. Ja teine lühike küsimus minu poolt oleks seotud kübervaluutadega, no, Bitcoin ja teised, mille puhul on siis toodud välja, et need on muutunud küberkuritegevuse mitte ainult lahutamatuks osaks, vaid tõeliseks võimendajaks ja kiirendiks, mis võimaldavad neid samu toimeahelaid, kus Venemalt on vaja saata ressursse näiteks kuhugi teise maailma otsad midagi toime paned. Kas kübervaluutadega peaks kohe midagi tegema, et tagada digitaalselt julgeolekud paremini, kindlasti nad aitaksid ka muu julgeoleku tagamisele kaasa, aga tihti lugu kasutavad need kübervaluutased just inimesed, kes tegelevad ka küberjulgeoleku halvamisega. No lisaks sellele toodavad nad suur osa heitkaasides, kuna kübervaluutade või kriptovaluutade kaevandamine on uskumatu energiakulukas. No me isegi nägime, et siin keegi oli avari kasutanud Eesti kaitseväe elektrit kaevandada. Ma midagi võetakse ette veel mitte, ma usun pärast seda, kui tuleb, mis on paratamatu, kriptoraha, ametlik kriptoraha keskpankadelt emiteeritud kriptoraha, ma usun siis võetakse midagi ette. No me teame, et hiinlased on juba esimese kryptoremnibi või juani välja annud. Euroopa keskpank, Briti keskpank on, no minu teada on tellinud
teaduslikke uuringud, kuidas seda teha. Et ma usun, see on aja küsimus, mitte väga pika aja küsimus, enne kui me näeme ametliku niinimetatud fiat kriptoraha. Ja siis, kui see on tehtud, siis ma usun, võime midagi näha. Aitäh. Kas kuulejate hulgas on küsimusi, kes tahab küsida, tehke ennast tähtavaks ja olge võimalikult küsiv ja selge ja lühidalt. Tere, mina olen Mari Sööva, mina küsiks küll. Et meil oli Eestis infoturbe standard ISKE, mis on oma aja ära elanud. Et Eestis päris 100% tööjõudu selle jaoks, et uud infoturbe standardid oma jõududega nullist luua, ei ole. Aga et milline on teie seisukoht, et millise standardi võiks Eesti aluseks võtta uue standardi arendamisel, loomisel? Et tuntud on kõik need USA standardid nagu NIST-i, kõik võimalikud raamistikud, CIS-i omad, ISO 27001 on suhteliselt raske Eestis rakendada, sest riskihaldus teadmus tegelikult praktiliselt ei ole. Et mis on nagu teie soovitused selle poole pealt? No, ja tõepoolest Eesti võimekus ise välja töötada midagi arvestades, kui kaugele on kõik arenenud, on tänapäeval suhteliselt raske. Küll aga soovitaksin, et igas töögrupis oleks keegi asjatundja Eestis, et vähemalt osaleksime selles. Mina ei ole pädev ütlema, kas NIST on parem kui või halvem. Ma kasutan selle küsimuse ära, et rääkida ühest laiemast asjast, mis tegelikult huvitab mind kõige rohkem, mis on digiseeritud, tähendab, kui julgolek muutub digiküsimuseks, digitaalseks küsimuseks ja kaob ära julgeolekus nii vahemaa kui aeg kui ka mass, siis igasugune geograafia kaotab oma tähendust kaitses. NATO on Põhja-Atlandi lepingu organisatsioon. Sinna juba geograafilise määratuse tõttu ei saa kuuluda ei Jaapan, ei Lõuna-Korea, ei Austraalia, uus Meremaa, rääkimata võibolla siis Chilest või Uruguayst, mis on ka nagu liberaalsed demokraatiad. No, igasugused riigid, kes on minu mõelest liberaalsed demokraatiad, võivad sinna kuuluda. Isegi mõned riigid, kes on NATO's, kes on vähem liberaalsed demokraatiad, ei pruugi seal enam olla. Aga see tähendab, et sest vaata, NATO on ehitatud üles millele? Miks see on Põhja-Atlandi? See on sellepärast, et seal on tankilogistika, pommilennukite ulatus, hävitajate kütus on kõik niisugused asjad, mis on seotud traditsioonilise geneetilise sõjaga, mis on seotud massi, vahema ja ajaga. Praegu see vähemalt, NATO jääb NATOks, kuna ütleme see geneetiline sõja oht pole kadunud, aga me peame mõistma, et on ka see teine asi ja see teine asi enam ei eelda mingit NATO-t. Ta võib olla hoopis laiem asi kui isegi ainult Euroopa või USA ja Kanada, vaid see võib võtta ja ma väga soovitaksin sinna tõmmata ka Lõuna-Korea, Taiwani, Jaapani ja siis okeaaniat. Nii et see on minu meelest see, me ei peaks isegi nendes küsimustes niivõrd palju keskenduma Euroopa Liidule, kui Euroopa Liit ise on väga aegnane selles. Aitäh küsimusest, võimaldas mul lõpetada oma loengu. Aitäh. Suur tänu. Kas meil on veel mõnda lühikest ja konkreetset küsimust? Minul on tegelikult härra Veebel ja härra presidendil üks küsimus, et kuigi ei taha Vahur Orrin, et olen praegu
tegelikult gümnaasiumi tehnoloogia õpetaja. Et me rääkisime praegu sellest kübervaldkonnast, aga ma tahtsin natuke laiemalt küsida selle tehisintellekti kohta, et ühest küljest, et mu küsimus on, et kui me proovime nagu küberit kuidagi raamistada või ohjata, tegelikult kas ei ole, et me peaksime ennem saama paika tehisintellektiga seotud küsimused ja raamid, et kuhu see areneb? No, meil on mitu häda siin. Esiteks see muna-kana küsimus, ma ei tea, kuna mõnes mõttes on võid kineetiliselt väga primitiivselt lasemel rünnata, nagu me nägime 2007. aastal küberründed Eesti vastu, mis ei eelda üldse mingit tehisintellekti esiteks. Teiseks, me oleme püsti edasi Euroopas nüüd pärast brittide lahkumist, kuna kui vaadate, kes on suurimad tegijad ja kaugelt teiste see, siis esikohal võistlus käib USA ja Hiina vahel. Kolmandal kohal ja suhteliselt lähedal neile oli ühend kuningriigid. Euroopa Liidus nüüd, et britid on lahkunud, ei ole sisuliselt tegijaid. Ei ole siis. Me võime siin rääkida, tehisintelligents. Me ei ole tegijad. Seni, kuni me ei lahenda hulk probleeme rahastuse ja muude küsimustega Euroopa Liidu tasandil, tehisintelligents saab olema põhiliselt, vaatame, mis tuleneb nagu sellest konkurentsist Ameerika ja Hiina vahel ja võib-olla mingid asjad UK-st. Euroopas paraku ei toimu midagi märkimisväärset. Ja see ei toimu, sest investeeringud on massilised ja kui ma siis lugesin, noh, mingi aasta tagasi lugesin, et mitte tulundus organisatsioonid, kes ei teeni mingit kasumit, on tipp eksperdi tehisintelligentsi alal aasta palgaga alates $1 miljon. Nüüd kui meie siin Eestis pahandame palkade üle, mis on, kuidas me saame Eestis nagu luua tehisintelligentsi, kui tipptegijad on juba mitte firmades, aga no mitte tulundusorganisatsioonis, kes tegelikult nõuab teadmise, on valmis maksma $1 miljon aastas. Ma ei tea. Aga mul oli teine küsimus ka, et kuigi ma ei taha nagu kuidagi sisepoliitikas minna, aga just see sama, et räägitakse, et seda piiri tahad, me tahame ehitada nagu väga sellist tehnoloogilist piiri meie suure naabri suunas, aga siis me tegelikult ju muutume mõnes mõttes nende rünnaku objektiks. Kui Eesti ei ole siiamaani suutnud teha, mida lätlased teevad Eesti ja Läti piiri vahel, kus lätlased teavad, kui COVID-i ajastul tulevad inimesed kontrollimatult üle Eesti-Läti piiri, aga Eesti ei tea, siis ma ei muretseks eriti Venemaa. Okei, selge. Olgu ma rohkem. Aitäh. Tegelikult me ei saa rohkem küsida, sest me oleme juba ületanud oma kokkulepitud aega umbes 10 minutiga. Oli väga huvitav ja kindlasti tuleb selliseid loenguid veel, ma loodan, ja kus juures ma arvan, et iga poole aasta tagant on meil juba uued teemad, mis huvi pakuvad. Tahaksin tänada Tartu Ülikooli Skytte Instituuti ja Euroopa Parlamendi Eesti büroo poolt Toomas Hendrik Ilvest väga huvitava mõttevahetuse eest ja vähemalt Tartus on ilm endiselt kena ja kannatab ka nüüd veel välja minna ilma nautima ja loodetavasti kohtumeni kuulajate, kui Toomas Hendrik Ilvesega õige pea julgeoleku teemadel uuesti. Aitäh!